Simalungo gothoi phoboi kalangmani kutung kutung tei o gothoi phoboi kalangmani kutung kutung no mangkwthwi no ha khurui o mangkwthwi no o ha khurmani arjagani tiklaiui o je darinda borok kirima sincha wanama sincha o borok o mangkwthwi no tongmung hamya tongo kokthaisa bai sana thangka hingke o mangkwthwi bwrwini mangkwthwi no romphereo belai kheno sago kwchangma bothrai thaijaknai koktoma social media o kasaui phaikha baksa baksa kheba o news rok no tui nugui mankhana baksa baksa kheba nugya phano ongui mankhana belai kheno wanama sincha khoroksa bwrwi no thui akoi simalungo joto riti ribas ritual rok no palaimani yagulo simalung no phoboi klangkha simalungo phiaba a simalungo phoboi klangmani kutung kutung no khoroksa borok phai ar jagao o borok no khurui romphereo akowui thangui paikha phaidi hingke saiman layano Pakistan ni o kubui gotna rok no tui khoroksa borok bahai ke amsuk kirima sincha tei amsuk wanama sincha ongui man abo bo kwthwi borok rok bai Pakistan ni Gujarat ni kaisa jaga tongo o jagani borok rok kishori bumungui je bwrwi no thwimani yagulo joto riti ribas no tui phoboi klangkha o bwrwi no tiklaiui kabristan ni borok romphereo laikha Pakistan ni news reporter rok ni thanio tui saimankha je thwinai bwrwi kisa sori rok hamya health hamyani bagui lum kulum kasamani abo kahai 2-3 mas wngkha a hamya wngmang mairok sayate kulum belai kheno kasoi thangmani bagui abo kahai ke thwikha thwithangmani yagulo kheno kishori bini bumung umor hingke to 17-18 bosor wngkhana hingke 4 May sarikni prai 6 ta digio pura riti ribas no tui kabristan o phaiui buma bupha tei boni relatives rok joto phaiui ar jagao phoboi klangkha hingke joto samung paibaimani yagulo pastor rok khaibai akoi phoboi akoi hingke borok nogo kiphilai thanglaikha bwkhao kosto tei muktui tui borokni borok abo kahai ke phatsa yakarwi klangmani haini bagui hingke 10 din o to bongni ritual o teisa o simalung o phaiui mom rok sokpainani chati rok sokpainani tei chamung rok barok phainani abo kahai hingke 10 din o phaiui boni simalungo nukmani yagulo emonje hal khlai nukphaikha boni simalung borok abono nugui mar kheno wanajakkha simalungo thangui tam nugui borok wanajakha hinmale aro thangui nugui kha boni je bwsajak kishori no ar jagao phoboi klangmani ar jagao ha khurjakse boni je simalungo hingke tei je boni bwsajak aroni hoite o mangkwthwi bo kwmajak abo kahai nugui belai kheno wanajaklaikha biango thama klaikha sabo tlangkha tamo khlaikha mobo kunu mwtai atai de khlainani bagui tlangkhana rok hine belai kheno wanajakha haike simalung guriui naimani yagulo kheno koyek mitar hakchalo o mangkwthwi no klaijak manikha mangkwthwi ni je halo klaijak nuguikha o hal no nugui no bujiui manui tongo je borok bono khurui tiklaikha o borok o je mangkwthwi bai belai kheno hamya tongmung tongkha bono romphereo abo kahai halo joto ri khukjak dukhu manjak abo kahai nukha hingke logi no borokni nok ni borokni bisingo khoroksa borok police rok no inform khlai rekha police rok bo o information manma logi o athaio phai sokphaikha logi no judge pardal khlaimani yagulo saimankha romphereo jakha o mangkwthwi phiaba o romphereo nai rok sabo tabuk bo kaham khlaiui saiman yakho judge pardal khlaimani yagulo koyekjon to yago romui mankha phiaba borokni team o 17 jona tongo tei rok no tabuk bo romui manyakho oboni swkang bo Pakistan o abo kahai wngkha gotna abo hwnkha khe 2020 o abo bo haino
Aboga kubuni kabrastano mangkwthwi piyangbo kama thango. Phoboi kalangmani jago masmandia kubuni jagarok se manuyo abobo amonje halo nuguyo. O halo nugui jotono saimano je bo romphereo hinai. Abobo bwrwirok bai simise ongo. Hingke norok tam sanani muchungnai abo kahairokno comment section o thangui comment khlai salai di.